Vinko Hreljanović, August Šenoa, čita Lidija C. Smith. Čuj kako ljuta urla bura, sa vratnika sa brda strma, bjesomučna se dragom gura i starim nehaj gradom drma. Sad cvili, sikće, zviždi, zuji, sad grmi, treska, ruče, bruji i ljude mete sve po senju, da kule dršću, vrata stenju. Sada, reć bi bura minu, a toplo sunce milo sjalo i sinje more glatko stalo. Čuj, opet huknu na pučinu. Uzbibali se mora vali, ponajprije bistri, modri, mali, a poslije veći, more šušti, sve jače o brijeg voda pljušti i preko brijega pjena prska, o morskoj kuli pak se smrska. Gle sad, dok seže ljudsko oko, usprašila se iskra vodna, zlatolik leti prah visoko, a grdni talas sjeva do dna, sve bijelo mutno sve se mota, sve kuha, ključa, vri, strahota. Čuj, sinko, kako urla bura, gle, sveti Bože, grdna čuda, sav puk se senjski kluci gura, ta jel moguće, četa luda, 10 uskočki je šajka, olujom sječe ljuto more i bijesni talas veslo more, ta đavolska je, reć bi hajka. Zaglavit će, eno pjena, sve osula ih, nijesam žena, ali ja sad ne bih, Bože prosti, oluji prodao svoje kosti. Zaglavit će tam kod Baške, na, već se prvi jarbol svija, da izješće ih morska zmija. Gle kako leti, čete vraške, vaj, nestalo ih, sad se opet na vidik znali vrazi popet. Nu, dete, mah ste našli pravi, pod gradom već su, da ste zdravi. Junaci krasni, jelte sinko, Hreljanović ih vodi Vinko. Junaci zdravo, narod grmi, oj zdravo, urla vratnik strmi, al mirno četa pod grad hrli, na prvoj barki vođa vrli, ko tvrdi stoji mermer kamen, tek iz oka mu liže plamen. Sva barka crna, čelo mrko, a Vinko sve se smije grko, od neke tajne, teške muke, prekrstio je junak ruke. Ispustio je vrijednu glavu, pa malo sluša silnu slavu, i malo tužni junak čuti, da kosom igra vjetar ljuti. Sad stade barka, Vinko skoči i kroz suze mu sjevnu oči. Oj majko, oče, vi junaci, oj senjani, sadamo glete, na ove kosti slavne svete i crni pokrov barci zbaci. Sva krv im stinu, koža sježi, u barki krvav mrtav leži, Hreljanović tu i vođa Niko. Vaj, Niko, Niko, naša diko, u gorke suze briznu ljudi, vaj, orlova ti silna dušo, koji zlotvor smače tebe hudi. Al Vinko sve ih mirno slušo, za otim reče puku muklo, od tuge reć bi srce puklo. Koji zlotvor, znate li tko se krsti, a zvjerski nokti su mu prsti, na grudi zlatan krst mu sjaje, a turski ortak uhodaje. Koji zlotvor, tko nam slatko zbori, pa zmijskim zubom tajno mori, tko tamnice nam lance gradi, iz zdravog tijela dušu vadi. Koji zlotvor, znate li onog judu, koji služi varki, laži, bludu, koji zlatne dvorek zvijezdan penje, a u krvi mu narod stenje, koji radi da nam grad je grobljem, mi živi ljudi da smo robljem, koji želi da vrh mora svega, gospara nema izim njega, to krilat lav je, ljuta zvijer, i lavu podli rob venjer. Bješe 12 nas jedara, trgovat pošlo odovuda, i poslije dugog morem truda, do otoka smo došli Hvara. Venjer tu stajao s galijami, a u njih 1000 arbanasa. Pozdravio se lijepo s nami i vjeru dao onog časa.
Otvorena bije dobra luka, a nam pri poslu brza ruka. Moj bratac Niko uđe prvi, al tek bi je ušao, eto na nas, ko tigar skoči ljuti Arbanas. Izdahnuo mi brat u krvi, zaskočiše nas izdajice, nu ja se prenuh munjimice, pa desno lijevo vraga klao, pa hrvao se što sam znao, i digo jedra mrtvog brata, iznesoh iz tog zvjerskog jata. Na polasku se ljuta zmija, grohotom Venjer nasmija. Venecijo, oj, čuješ li me, tiranstva zlatni Babilone, nek smrtna zvona u glas zvone, Hreljanović je moje ime. Čuj, skupa ti ovo žrtva, i kunem ti se desnom rukom, i majčinom se kunem mukom, i svojom sabljom, svojom slavom, i svojom dušom, svojom glavom, i Sotonovom silom kletom, i trojicom se kunem svetom. Po moru luto bez obzira, po kraju nemo nikad mira, ni kamen za tu trudnu glavu, i pio otrov, jeo travu, a sveta priča stubila me, a crna zemlja proždrla me. Ko pašče lajo, zemljom gmizo, osušio se, kamen grizo, i bio plijenom u mukam kletim, svoga brata ako ne osvetim. Venecijo, oj, čuješ li me, čuj kako bratsko srce puca, na vrata nov ti gost sad kuca, Hreljanović je moje ime. Gorštaka tvrdi sin sam tvrdi, što tvoja laž ih svijetom grdi, plemenit unuk tih boljara, što stambulskog strah su cara, Gorštaka što slobodu ljube, za vjeru Rusu glavu gube. Gusar, tvi nam barke pale, sa tvoje ruke krov nam pada, s tiranstva tog nam kuka mlada. Ti mitiš naše generale, te vješala junaku grade, od tvoje himbe tko ne pade, i nema veće tebi slave, ne gleda trgom svetog Marka, na kolcu krvne naše glave, što Sotonska je skinu varka, al smamila i zlatom pako, Venecijo, ti nećeš tako. Oj Senjani, vi štit Hrvata, pogleđite mi mrtvog brata, da nije li rod vaš junak bio, koji za vas djecu krvcu lio, slobodu braneć svako doba, a eto, ubila ga zloba. I burno senjski puk se jata, na osvetu za tvoga brata, na osvetu sav narod grmi, ko strašno ori se opijelo, na osvetu uzvratnik strmi, na osvetu niz more cijelo. Galebak bijeli savi krila, sa otocima bljedne dan, tihoma došla večer mila, sve more glatko kao dlan. Nebolik talas zorom gori, još gdje koji se odzivori, još katkad među maslinami, sa mora pokoj dašak pirno, i pljuska plima liticami, al dođe noć i sve bije mirno. Ko kamen lađe lukom stale, a nebom zlatne zvijezde sjale. Sad planu, sjajni mjesec sinu, svu zlatu drhnu uz pučinu, nad otocima lebdi san, a zlatno more kao dlan. Naoko zlatnog mora šir, počiva bajne noći mir. Gle, što se ono strelimice pojavilo sad sred pučine, da brzajuć se naprijed vine, kod divovske da su crne ptice. U svake 10 crnih kraka, i crnu kreljut ima svaka, i crnim kljun, i crnim trup, ko gavranova silan skup. Da slušaj bolje, niti dah, tek crnih kraka složni mah. Da pitaj mjesec, gledaj, eno, put trava crni skup sad kreno. Sad jasno vidiš, je li varka, što ono morem hitro leti, ni nego četa senjskih barka. Na zastavi im đurađ sveti, da, vidi glave žute, mrke, i sjajne toke, silne brke, i crven kape, to su oni, da uskoci su, bijes ih goni. Mornari idu, niš ne zbore, oni emili su kao more, sagibaju se jedva dišuć,
po vodi zlatne kruge pišuć. Već otoku se pagu bliže, ispuste crna jedra niže. Na kraju sad ih četa mala, po kršnom žalu tiho šeta, a drugovi im traže sjenu, mandrini luci uz kraj krenu. Nad krajem lebdi noći san, a more glatko kao dlan. Po valu titra mjesečina, sa brijega milo lovor diše. Jedincata se tjelesina, čudnovato u luci njiše. Ko grdan pauk mreže svoje, kradomice rasple željan plijena, i konopci tu u brodu stoje, ispreplećuć se usred sjena. Na kljunu brodu zlatan lav, o noćnom svjetlu se ljeskuta, Venjerova tu stoji plav, povrativ se sa južnog puta. Nad krajem lebdi tihan san, al tuj na brodu admirala, zasinulo je 100 svjetala, ko da je sino bijeli dan. Daleko plamti zublje krijes, ko rujna krvca sred pučine, a mletačka se pjesma vine, uz brzih nogu bučni ples. Čuj kako zvoni ta gitara, da bijes je hvata reć bi strunu, Venjer sad diže čašu punu, na zator uskočkih gusara. Oj sveti Marko, slava tebi, i slava sili zlatnog glava, što stoje mleci znao ne bi, da li kad ljepša bila slava, jer nikad bolja bila sreća, je li kad kuga došla veća, na kraljicu nam lijepu mora, je li kad bila napast gora, od senjskih ljutih razbojnika, a razbojnička duša četi, Hreljanović bije niko kleti. Sad pade đavolska indika, utuko smo ga kao psa, i minu trepet, minu strah, ded punite si vinom čaše, na zator sotonskih gusara. Da, primorje sada naše, Venecija nek živi stara, i vino teklo kao voda, i svirka urla kao bijes. Na zator senjskog slavnog roda, uz plameni se pilo krijes. Strasoldovica mlada pjeva, da struna puca na gitari, kolavica joj oko sjeva, si morte, morte i korsari. Ko san, ko sablast u taj tren, na brodu niknu divska sjen, pred Venjera pak se stavi, potavnio je gospi gled, Venjera probi mrazi led, i konac pjesmi, konac slavi, ko osvetnik, ko zmaj, ko div, Hreljanović tu stajo živ. Na vjernom nožu stoji ruka, a crven kapu druga drži, na grudi grb, lik bijela vuka, Venjeru okom srce prži. Na oko junak okom zirnu, brodovođi će reći mirno. Oj vojvodo slavni prosti, ja tih dođok svečanosti. Ta lijepo si nas dočekao, da, poštenu si vjeru dao, i na vjeri mi ubi brata. Mog brata ubi kano psa, al znajder, brata bjesmo dva, junaka oba i Hrvata. Venjeru slavni, poznaš li me? Hreljanović je moje ime, a kralj nam dade plemstva čast. U mom domu kuka svast. Milokrvna je žena mlada, i uz nju sinak, ocu nada. Taj otac mu se Niko zvao. Venjeru, jesi li ga znao? Oj, da ti kleto uho čuje, udovicu gdje jadikuje, da jadnog sina čuo jesi, gdje zove Čačko, Čačko, gdje si? I staru majku, oca sjeda, uz mrtva sina da si gleda, i brata, mene, jao, jao, prekršio si svoju vjeru, Venjeru, vjeru si nam dao, i mrijećeš zato, mrijet Venjeru. Oj, ovamo vas senjski gosti, na mletačkoj ste svečanosti. Pa udlan pljesnu, nogom lupi, odasvud senjska četa hrupi. Što ima muškog na tom brodu, nek glavu gubi pa u vodu. A ženski glava, jato cijelo, povedite u bližnje selo. Što ima zlata, srebra tude, sve braćo neka vaše bude. Ni truna kištem od vas koji, al taj Venjer je moj.
Nad krajem lebdi noći san, a zlatno more kao dlan. Daleko plamti zublje krijes, grozovit slavi vinko ples. Svud vapaj more mjeca i muka, i padajućih kriči jauk. Tu plaća vjeru senjska ruka, a brod ko divni stoji pauk. Nad gradom Senjom nebu bliže, krševito se brdo diže. Puk orlovin ga gnjezdom zove, sred rasklimane krši ove. U tajnu duplju zublja gori, već uklanja se tmina zori. A bura bjesni brda stenju, na žal se bijeli vali penju. U duplju sjedi čudna četa, Hreljanović pred njima prvi, sred kola stoji knjiga sveta i stoji halja na njoj krvi. Tad ruke složi četa cijela, na svetu knjigu se je klela, ne griješit duše grešnim čime i suditi u Božje ime. Venjer smrtolik dršćuć stoji, Hreljanović mu reče čuj, brodovođo, gle zbora tuj, da pravedan ti sud sad kroji. Glavarom jesi broda bio, a kršćanska te posla vlast, gusarom jesi biti smio, izgazio si krst i čast. Ti poštenu nam dade vjeru, izgazi vjeru Venijeru. Ti varkom ubiv brata moga, uvrijedio si Krista Boga. Ti zator snovo Senju gradu, slobodi staroj kopat grob, uništi tu nas bansku vladu, a Hrvat da ti bude rob. Po složnom ovog suda glasu, zauvijek ti plaća vješala su, i tvom slavnom brodu kob, u Senjskoj luci bud mu grob. Nek znade svijetla sinjorija, da zalud reži vaša zmija, da glave dođe našem domu, Hrvaćanin je svoj u svomu. O zlatnom lancu što ga resi, junaci, nek se objesi, i zaruknu mlečić kao zvijer, i dahnu zadnji dah Venjer. Uminu nojca, sinu dan, i posljednja već bljednu zvijezda, jel istina to, jel san? Vrh orlova gle kršna gnjezda, o zlatnom lancu tijelo visi, ta čije ono blijedo lice? Jel Turčina, jel ubojice? Ha, znam ga, znam, Venjeru ti si, uminu nojca, sinu dan, silovita već bura jenja, svud more glatko kao dlan, a podno slavnog grada Senja sakupila se sila puka, pa lavljem brodu jarbol ruši i barjak trga tijelo buši, a grob mu bude Senjska luka. Davnine slavne čudne zgode, neumrle nam priče slavlja, i danas bura, mili rode, vrh orlovog ti gnjezda javlja. I tebi, sinko, kao brdo, bud srce stalno, smjelo, tvrdo, slobodnjak budi, budi svoj, vjekovat mili dom će tvoj.